Hi vawlei cu kan khualtlawnnak hmun a si bantukin Pur June ni 15 kum 2016 zinglei ah ruahlopi in Pu Martin Thla Ceu, kum 44, Hriphi khuami Pu Chan Tleng le Sakta khuami Pi Men Ṭha i an fapa cu mawṭaw cungah ruahlopi in a ruak in an hmuh tiah thawng kan theih. Amah hi Kawlram a um lioah Hakha ah khua a sami a si i UNDP zongah rian a rak ṭuanmi a si. Kan ngaihchiat khunnak le a tuar awkah a har khunnak cu a thaisung hi Kawlram in an pa sinah a rat cuahmah lio lampi a phak lio a si. Tluang tein um ahcun thaizan suimilam 8 khi kan sinah a phan ding a si tiah Pu Solomon Kham chairman nih biaruahnak ah a ṭial. A thih ning hi mawṭaw cungah a ruak in palik nih an char i zeiruang ah dah zeitindah a thih ti cu atu tiang ah cun aa fiang rih lo. Thawngfiang kan theih tikah a ruak fimtawlnak kong le ruakvuinak kong cu kan in thanh ṭhan te hna lai tiah a ṭial chap. Midland, Texas ah ruak zohfelnak tuahnak a um lo caah Dallas ah an kalpi i ahohmanh zong nih zoh khawh a si rih lo tiah Pu Solomon le Chinland News chirchan in thawng kan theih. Keimah ka min cu Hoi Leng Ṭial ka si.